Sebelumnya jangan lupa support channel ini dengan cara like, share, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat datang kembali di channel Macam Khasiat. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi sebuah informasi mengenai cara membuat obat batuk dari bahan herbal yang sangat ampuh. Namun sebelum dilanjutkan kembali, tidak bosan-bosannya saya ingatkan bagi Anda yang belum subscribe agar mengklik tombol subscribe dan juga loncengnya agar Anda menjadi orang pertama yang mengetahui informasi ataupun ada video terbaru dari Macam Khasiat. Bagi Anda yang memiliki penyakit batuk yang tidak kunjung sembuh, tidak ada salahnya Anda mencoba dengan herbal yang satu ini. Ya, ini adalah daun jancukan atau disebut juga dengan daun jelantang. Nah, kenapa pakai ini? Awalnya pun saya juga tidak percaya kalau herbal yang satu ini sangat ampuh untuk mengobati penyakit batuk. Yang saya tahu daun ini sangatlah gatal. Jika terkena ini maka akan sangat gatal. Tapi kalau menggunakan ini tidak akan ya, jadi aman. Jadi asal jangan terkena daun ini di kulit yang ini, maka sangat gatal. Setelah saya buktikan, ada teman yang memberitahu, maka benar penyakit batuk berdahak langsung sembuh sekali minum saja. Wah, ini perlu saya share pengalaman ini kepada yang lainnya. Untuk bahannya cukup menggunakan satu buah jelantang yang sudah berukuran seperti ini ya, memiliki lebih dari 5 daun. Ini sudah cukup. Ini kita rebus terlebih dahulu menggunakan 2 gelas air ya. Jadi kita rebus dengan akarnya juga seperti ini ya. Ini akan kita rebus sampai airnya tersisa menjadi 1 gelas. Nyalakan apinya, kita rebus, kita tunggu sampai airnya tersisa menjadi 1 gelas saja. Jika airnya kira-kira sudah tersisa menjadi 1 gelas, maka matikan apinya lalu tunggu hingga hangat-hangat kuku. Dan setelahnya Anda salin ke dalam gelas. Nah, herbal ini sudah siap untuk dikonsumsi. Sebagai bahan tambahan, Anda bisa menambahkan madu secukupnya. Kalau tidak ada, bisa menggunakan gula, juga jangan terlalu banyak. Bisa gula batu, yang penting ada pemanisnya. Insya Allah, sekali minum, Anda akan reda batuknya. Berselang beberapa jam kemudian, Anda sudah sembuh dari batuk berdahak. Baik teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat dan juga menambah wawasan baru bagi Anda. Jangan lupa tonton video lainnya di channel Macam Khasiat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.